damo na salamat. An iyo mga sakripisyo, mga bulig, mga sagdon ngan magit iyo man serbisyo nga kami iyo labantayan ngan ipahirayo. Ang mga ugaw nga magraot ngan nakakadelikado punta inya planera nga kita disiplinahon para guti lang nga problema era problemaon sanglit man buot lakitan tanan na balay kay diri haro mamay konpira na an namatay asya man tuod lakitangan ayaw na pagpinasaway kay durduro na it sakripisyo aton barangay para lakitan tanan matalwas ngan makarecover habuligit presidente mayor ang frontliner mga kapwa ko waray permi kita paghinay ayaw gud ka nga limot magirot ngan pumahuway natagsa na balay ngan ayawin turo tambay kay diri harong mamay ini nga nakakamatay asya man tuod lakitangan ayaw na pagpinasaway kay durduro na it sakripisyo aton barangay para lakitan tanan matalwas ngan makarecover habuligit presidente mayor ng frontliner mga kapwa ko waray permi kita paghinay ayaw gud ka nga limot maghirot ngan pumahuway atag sa nabalay ngan ayawin turo tambay kay diri harong mamay ini nga nakakamatay pansin mo ba nga nagtitika damula it may sakit agi itunit ka parayaw ngan iton ka magkulit diri man natuod na pumermila habalay gusto gud ni ramatapnan ngan sumunod it kamatay yung tamaguna-una anay kita bago gumios kay diri kita maaram kung sanuin matatapos ayaw laka nga limti nga maghirot ngan magampo kay amulat at mabubulig kung ano it matabu asya pasalamatan natunit era kabutangan ayawin pasiga-siga ha mga kakarsadahan kay diri ka man bata para pamayaknan asya man tuod lakitangan para di matapnan ini nga hugaw nga nagkakalat na bisan diin permi pagugas tin kamot nyan pagingsaw timtiil asya ikaw nga namamati paning kamutla nga matatalwas kagiyap basta tumapudla asya man tuod lakitangan ayaw na pagpinasaway kay durduro na it sakripisyo aton barangay para lakitan tanan matalwas ngan makarecover habuligit presidente mayor ang frontliner mga kapwa ko waray permi kita paghinay ayaw gud ka nga limot maghirot ngan pumahuway atag sa nabalay ngan ayawin turo tambay kay diri haro mamay ini nga nakakamatay.